Mae posib mynd cam ymhellach gyda yr adio colofnau. Felly, os nhw'n ni edrych ar y enghraifft rydw i'n gwneud fan hyn, lle eto rydw i'n mynd i gwneud 2 digid adio 2 digid. Ni'n gweud mae'r cam cyntaf yw i gosod y rhifau o dan i'w gilydd. Felly, dim angen i fi wneud cannoedd yn fan yna, dim ond degau ac unedau. Felly, dwi'n gosod 2, 10 a 7 adio 25 yn gwneud. Ni'n cofio mae'r cam cyntaf yw wastad dechrau adio o'r unedau. Felly mae 7 adio 5, rhoi 7 yn y pen, 8, 9, 10, 11, 12. Nawr, mae 12 yn golygu bod ni wedi creu degau, a mae gen i 2 uned. Felly rydyn ni'n dangos yr 10 o dan yr degau. Oherwydd rydyn ni angen adio yr 10 ychwanegol yma i gweddill y degau. Felly, yn y degau, mae gen i 20 adio 20 sydd yn gwneud 40, a wedyn yr 1 ychwanegol sydd yn rhoi 50. Felly'n ateb yw 52. Fel yna. Felly, nhw'n gwneud un arall o'r hynna i ymarfer. Y peth i gofio yw i ychwanegu yr 1 ychwanegol chi wedi creu wedyn. Felly, so ni edrych ar 37 adio 19 yn gwneud. Felly, degau, unedau. Rhoi 30 a 7 adio 19. Yn gyntaf, rydw i'n dechrau adio gyda'r unedau, 7 adio 9. Dwi am rhoi 9 yn y pen oherwydd 9 yw'r rhif mwyaf, a gynnau cyfri ymlaen 7, lle 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Felly, rydw i'n gosod yr 1 ar gyfer y degau o dan y degau, a 6 uned. Mae gen i 1 degau, 6 uned. Nawr, os dwi'n edrych o dan y degau, 30 adio 10 yn gwneud 40, ac yr 10 ychwanegol yn gwneud 50. Lle'n ateb yw 56. Rydyn ni'n mynd i osod rhai cwestiynau ar Teams. Os gennych chi unrhyw gwestiynau, gadewch i mi wybod. Pob lwc.